Élie Domota, le porte-parole du LKP, le Comité Liannaj kont Pwofitasion, est notre invité ce soir. Bonsoir. Bonsoir. Mèsi d'aksèpté envitasion an nou oswè-la. Alò, on mo dabò asi tou sa nou ka viv dépi dé jou isi an Gwadloup. Zò aplé a ranfòsé mobilizasion asi lè téren, en, dépi lendi. Yo tann zòt é yo tann zòt klèman. Kijan zò ka aprésié sa ka pasé asi lè téren? Ében, plis ke jamè, nou ka rèdi ankò ki fo ranfòsé la mobilizasion, ranfòsé lé piké, fè an sòt ke lé piké é lé baraj, sé dé véritab lié de vi, en, ke tout Gwadloupéyen désann, fè manjé é okipé le téren. Sé sa nou ka fè, é suivan lé mo d'òd du LKP, sétadi dans le calme et dans la discipline. Alò, sé sa an té ka di, nou sòti tann sa Ory Ménel di nou pa rapò a bomaten, asi sé dégradasion-la ki fèt, asi sé violans-la, sé vwati brilé, magazen brilé é tou sa, kijan zòt ka réyaji pa rapò a sa? Fo bien konprann sa ki pasé, en, yè maten. Yè maten, misié préfé voyé manblo tabasé moun. Yo blésé onlo moun. Alò, fo bien konprann ke apati di moman ke yo vini èvè ke yo blésé moun, fo bien konprann ke pèp Gwadloup pé pa rèsté inaktif. É ke jòdi-la, fo chak moun asimé rèsponsabilité a yo, en. Lòt jou, an désanm, yo pa fè pon è pou té ay tiré pon baraj an chimen. Jòdi-la, i bizwen tiré baraj, swadizan pou ay libéré la sikilasion, swadizan pou ay libéré magazen a misié Hayot. Nou ka di préfé-la, si i pa jwé pwovokasion, pé ni pon pwoblèm. Mé i di nou talè-la o téléfòn ke li pa té pou pwovokasion, i té pito pou jistèman éséyé rann chak moun, ben, aksè a sé wout-la, a magazen a yo é tou sa. Pa ni pon moun ki ka sikilé. Tout Gwadloupéyen, sé jòdi-la, ében, yo ka soutienn mouvman-la, pa ni pon moun ki ka sikilé, sòf lé sèvis d'ijans, é nou bien vwè ke lé sèvis d'ijans ka réyisi pasé. Donk, si préfé-la pa jwé a la pwovokasion, pé ké ni pon pwoblèm. Alò, jòdi jou oswè-la osi, en, tansion ja ka rèmonté, ou ja ni on pwen asi sa ka fèt ou asi sa ké fèt, sa dan lannuit, ka ou pé di nou asi sa? Non, sèl biten nou ka di tout moun ki anlè lé piké, ki dèwò, sé rèsté kalm é toujou rèsté anlè mo d'òd a LKP. Nou pa ka chèché afwontman, nou pa ka chèché dégradasion. Sèl biten nou ka di, sé ke jòdi-la, nou ka atann dé répons présiz a Léta é a le patwona anlè platfòm an nou. Si yo té rèspèkté angajman a yo, dépi le 8 jiyé nou té sinyé, pa té ké ni pon pwoblèm. É fo nou bien konprann osi ke nou pa adan on péyi èkstratèrès, en. Tout sé moun-la ki dèwò la, a pa anki jenn, sé papa, sé manman, sé gran, sé piti, sé fanm, sé nonm, sé Gwadloupéyen ki jòdi-la doubout pou pé défann dwa é entérè a yo. Donk sé sa i fo konprann. Lè ou rèsté 4 simenn ka monté é désann, nou fè dé dizèn é dé dizèn é dé dizèn de kilomèt ka monté é désann, é pon moun pa pran nou o sérié. Ka nou ka konstaté jòdi-la? Sarkozy ka rèsèvwa parlemantè, mòso Jégo-la ki swadizan té ni tout lé répons, ében, sé konyéla i ka chèché répons. Nou ka vwè Fillon ka pòté mannèv, nou ka vwè lé patwon ka réyini, tout moun ka pòté mannèv. Alò, il est quand même dommage ki fo ann arivé la, pou ke jistèman moun koumansé pòté mannèv pou pé réponn o révandikasion. An ka raplé ke nou rantré an mouvman le 16 désanm, é ke sé sèlman jòdi-la ke moun ka kriyé Ozana au plus haut des cieux, wi, é retour au calme, retour au Alò, sé sa ou vé di? Yo jwé le pourisman. Yo volontèman jwé le pourisman. Yo volontèman fè an sòt ke nou rivé a sitiyasion-lasa. Donk, jòdi-la, pon moun pé pa vin ni enkriminé jenn, ni enkriminé sendika, ni enkriminé LKP, ni enkriminé pon moun. Chak moun dwèt asimé rèsponsabilité a yo, é sengilièman le patwona é Léta fransé. Alò, Emmanuel Gombault ki èvè nou asi plato-la é ki té asi téren, en, tout lajouné, ni on ti kèsion pozé'w? É Domota, dépi dènié fwa zò kontré sé médiatè-la, pon kontré ofisièl pou fèt, dapré sa nou sav. É misié préfé di talè-la, ni moun ki ka, sé médiatè-la, yo ka woulé. Èskè zòt, zò ni kontak èvè zòt, zò ka palé èvè ki moun? Ou bien vwè ke lè Man Séné pozé'y kèsion-la, i palé dé sosio-pwofésionèl d'on trè, é lè i rivé anlè le sendika, i bégéyé, tou senpleman paske pa ni pon kontak. Nou bloké? Nou pa bloké. Paske nou ka di ke jòdi-la, nou ka atann ke yo pòté mannèv. Aparaman, yè oswa, nou vwè ke misié Jégo, i ka rèsèvwa moun pou pòté dé répons. Sé ki vé di ke tou sa i té ka fè èvè nou isidan-la, sé té sinéma. Nou vwè ke misié Sarkozy ka rèsèvwa lé parlemantè. Swa di an pasan, en, ni pétèt dé pami yo sèlman i mandé nou ka nou ka vann, lézòt-la pou hen lévé nou di gad. Alò nou pa sav dè ki biten yo kay palé, mé nou ka senpleman di ke nou pa mandaté pon moun pou palé an non an nou. Nou ka vwè onlo moun ka fè pwopozision, onlo moun ka éséyé pòté mannèv pou sòti adan sitiasion-la nou yé la. Zòt, èskè zò ni dòt pwopozision? Èskè zò ni dé biten zò anvi fè pou vansé an solision a pwoblèm-la? Alò, prèmièman, lé pwopozision ki fèt, sé pwopozision ki pa vo ayen. Pwopozision a misié Lurel é Gillot, dézolé, sa pa vo ayen, sé lajan ke yo té ja ban nou, ke yo ka rèpran pou yo ban nou sou on lòt fòm. Nou tann on madanm a Manjakaria, le MEDEF, palé osi, an dézolé, i pa té la, mé tou sa ankò sé di pipo, sé lajan a Léta ke yo ka ban nou, donk sé di pipo. Le MEDEF pa ka dépansé ayen, lé patwon pa dépansé ayen. Kanta pwopozision ke nou ka fè, nou ka di senpleman, le 8 jiyé o maten, Le 8 févriyé o maten, nou tonbé dakò anlè on pwopozisyon kè misyé Jégo élaboré avè le patwona, ki té ka prévwa dé modilasyon adan vèsèman a lé prim. Dè 80 000 moun a 200 éwo, nou rèsté a 45 000 a 200 éwo. Lé moun ki a tan pasyèl, yo ni on konpléman RSA, é lé moun ki ni antrè 2100 éwo é 2700 éwo, yo ké ni o minimòm 3 pousan dè salè dan le kad dé négosyasyon dan lé branch. Mi anlè sa nou arété. Jòdi-la, sèl biten nou ka di, annou arété. Pou zòt, i fo pati an si sa sèlman, é zòt pa ka démòd, é si sa pa vin, zòt pa ka fè pon pa? Vé di kè tout moun dwèt èt, nou ouvè a la négosyasyon, nou ouvè o dyalòg, nou ouvè a tout rankont, mé pa fè jé avè nou. Yo mandé nou dè jwé le jeu. Nou jwé le jeu, nou fè dé konsésyon. É kòm nou fè dé konsésyon, yo ka pran nou pou dé lavèt. Pèp Gwadloup pa sèpiyé a pon moun. É poukisa zòt pa, eskizé mwen, poukisa zòt pa négosyé avè sé dé négosyatè-la, sé dé... Mé yo pa ni pon pwopozisyon. Pou pé négosyé avè on moun, fo i vin avè on pwopozisyon. Sé mésyé ka vin sizé douvan nou, avè yo ka kouté nou. Mé on sèten moman, nou ka di yo, mé ka zòt ka di nou? Mé yo ka fè konsidiré kè sé jòdla kè grèv-la ka koumansé, é annou rèkoumansé a zéwo. Nou di yo non, pa pran nou pou dé zidyo. Nou ni on dokiman dè baz kè misyé Jégo élaboré, kè sé dirèktè di travay-la, misyé Vincent Lemaire, ki tapé'y anlè òdinatè a lapréfèkti. Mi sé dokiman dè baz-lasa, nou di yo, ében, sé anlè sa nou ka pati. É byen évidaman, a moman-lasa pa ni pon moun. Piskè Fillon é Jégo di yo kè fè konsi dokiman-lasa pa ka ègzisté. Nou ka di kè fo chak moun asimé rèsponsabilité a'y, é pli kè jamè, nou ka aplé o ranfòsman é a la mobilizasyon sur le terrain, dans la discipline, suivant mot d'ordre ALKP, en toute dignité et en toute responsabilité. Alò, jédi, ni dé éli, en, ou fè alizyon a sa talè-la, ka pati an Frans, yo ké rankontré prézidan-la, Nicolas Sarkozy, èvè minis a l'Outre-mer. Alò, ka zòt ka atann zòt dè rankont-lasa? Nou pa ka atann ayen présizéman, paskè an ka raplé, lè nou rantré an mouvman, tout moun té ka di nou fou, nou vwayou, nou bizwen tjwé péyi-la. Lè préfé-la aksèpté rèsèvwa nou, yo di nou, konyéla préfé-la aksèpté rèsèvwa nou, sé bon, arété. Apré sa, lè Jégo vini, yo di nou, sé bon, Jégo rèsèvwa zòt, Léta ka rèsèvwa zòt, arété. An fen dè kont, yo toujou mandé nou dè arété san kè nou obtyenn ayen. Simenn pasé, yo ban nou 100 éwo kè nou té ja ni, yo ka mandé nou dè arété. Alò, si sé sa, poukwa yo kay? Donk, sa vé di kè yo ka èstimé osi kè ayen pa réglé é kè sé toujou jé yo fè avè nou. É yo osi, yo patisipé a jé-lasa. Donk, jòdi-la, yo kay fè vwayaj, yo kay vwè Sarkozy. Nou ka di yo senpleman kè nou pa mandaté pon moun pou palé an non an nou. É kè jòdi-la, ni on platfòm dè révandikasyon, kèlkèswa moun-la yo voyé pou négosyé avè nou la, nou ka atann dé répons présiz anlè platfòm dè révandikasyon-la, é nou pé ké sòti an lari-la toultan lé révandikasyon pa satisfè. É si yo vin avè on pwopozisyon, avè on nouvoté, sé éli-lasa? Mé kè on biten kè yo té, on sak lajan kè yo té ké ba yo, sa té ké nouvo. Non, soyons sérieux. Jòdi-la, je crois que les élus locaux, yo diskrédité yo, yo fè prèv de peu de courage et de peu d'audace. La moindre des choses yo té pé fè, sé mété Léta douvan rèsponsabilité a'y. Malérèzman, é nou vwè ankò simenn pasé avè pwopozisyon-la yo fè la, ében, sé la reculade, la reculade, la reculade. Tout moun té prézan lè Jégo fè pwopozisyon-la dè fè lé zantrépriz bénéfisyé dé zègzonérasyon dè chaj pou finansé aktivité a yo é lé zogmantasyon dè salè. É konyéla, yo menm ka fè konsi sa pa ègzisté. Dézolé, adan on sitiyasyon konsa, fo fè prèv dè rèsponsabilité é d'audace é dè kouraj. Sé le mwen kè yo dwèt èt fè fas a pèp Gwadloup. Alò, on dènyé mo, pli kè jamè, en, nou ka aplé lé Gwadloupéyen a ranfòsé lé piké dè grèv, a ranfòsé toupatou ki ni baraj, a vini avè manjé, a rèsté la, a pa réponn o pwovokasyon. Lè yo vin débaré, lésé yo débaré, lè yo pati, rèbaré. De toutes les façons, sé sèl mésaj kè vizibleman kè Léta fransé ka tann, piskè dépi 4 simenn nou ka maché, pon moun pa ka okipé dè nou. Alò, Élie Domota, rété avè nou, mobilizasyon-lasa ka diré dépi 29 jou aprézan, prèsk on mwa. Les conséquences de cette mobilisation commencent à être de plus en plus difficiles à vivre. Alors donc, la Guadeloupe s'apprête à vivre une deuxième nuit de violence. Le corps médical est inquiet. Les barrages qui bloquent la circulation dans plusieurs communes de l'agglomération pointoise gênent la progression des secours. Aujourd'hui, plusieurs ambulances privées qui conduisaient des patients à l'hôpital n'ont pas pu passer.